Azul, azul. Ṣbaḥ lxir fell-awen anda tebɣum tilim. Ad d-nawi kra n ttṣawṛa akini n tṣebḥit. Wass-akini umenzu n meɣres 2024. Atan mazal tekkat, yekkat ugeffur i tikkelt ar tayeḍ. Arma d lewhi n 12 ara yeḥbes. Ɣer umcic-a. Acu? Ça va? Bon. Salut. D amcic. Msakit d asemmiḍ. Anda ufan lḥamu ad ḥebsen. Ad yella umkan daki. Anda? Voilà. Yerxes par rapport à l'hôtel. Akka tettwalim, tebzeg lqaɛa, yewwet ugeffur. Ɛla ḥsab srabes n tegnawt, mazal ad ikemmel. Ad d-nini kan, ageffur i d-yewten d lɛali-t ɛla kulli ḥal. Surtout les ressources en eau tettmobilizi daki lwilaya, am ubaraj n Taksaft, am les retenues collinaires, d wayen nniḍen. Meɛna yegra-d s kra iɣeblan, iɣeblan akini d ayen yeɛnan surtout d ayen yeɛnan kra n iberdan, ǧiha Uzaɣar, Buzgan, anda tella yiwet n tqendart. Ɣummen-tt waman. Taqendart tajdidt mazal ur tt-bnan ara, ur tt-fukken ara. Nwala i tama n Taxuxt, i tama n Taxuxt, isax-d wakal, isax-d ttjur ar ubrid. Aṭas iɣeblan sya u sya i d-yellan, ladɣa daxel tmurt. Voilà, d ayen kan i nezmer ad t-id-nini. Normalement tameddit ad teṣfu tegnawt. Voilà, newwi-d abrid akkin yettawi, ruḥ akkagi, ama d Buxalfa, d abrid n Buxalfa, lycée Ɛmiruc, et cetera. La cinémathèque. La cinémathèque. Ad nkemmel abrid-nneɣ. Stop. L'arrêt n Buxalfa. Wagi l'arrêt n Buxalfa. D abrid, d abrid d akessar. D abrid-nneɣ. I l'arrêt n Buxalfa. Abrid yettawi la haute ville wihna. Igenni chargé, llan isigna. Tettwalim. Wagi, la cité les Palmiers. Qqaren les 12 palmiers, neɣ les palmiers kan. Ur tessinem ara tamdint n Tizi Wezzu, ad tt-tissinem. Atan xedmen les jeux ici, warrac imecṭaḥ. Ad nesmekti kan daɣen yewwet wedfel deg idurar, tamiwin ɛlayen n lwilaya, tmurt n Leqbayel, tmurt n Lezzayer. Llan iberdan yettwaɣelqen, akima Tirurda, l'école Tirurda, l'école Cellaḍa, Criɛa, Icellaḍen, Criɛa. Voilà. Voilà, newweḍ-d ar taggara n srid-nneɣ. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Balad weḥd-i dagini ṣṣbeḥ-it, c'est bien. Tanemmirt. L'artisanat. Newweḍ-d ar l'artisanat dagini. Voilà, ad nexdem une autre vidéo.